Mejuah-juah man banta kerina, jemaat Tuhan, Bandung Barat, bage pe ras Purwakarta. Mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 339 ayat 1. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta banci sinin ka i bas WA jemaatta, cuma jenda lit banci perjelas kami i bas Romawi 6 si nomor 1, kerna pelantiken guru KKR, Jessica beru Sipayung ras Oprita beru Sitepu ilakoken i bas kebaktin minggu enda, ras lit i bas Romawi 8, kerna sakit opname anakta Jonathan Tarigan, anak turang seninanta Bapa Jonathan Tarigan, sektor 4, i bas tanggal 5 Maret 2022 irawat Rumah Sakit Immanuel. Bujur sibar jenda momo i bas momonta. Turang ras senina, i bas kegeluhenta melala perbeben si jadi. Si erbanca lanai sieteh kuja situriken kerna kepiceten ukurta. I bas minggu invokatif enda iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepiceten ukurta. Perbeben geluhta, mari dage siendesken man Tuhan kerina kearun ateta, sebab Ia si ngaturken kegeluhenta ras Ia kap si nampati kita. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari radu ras kita tedis. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 339 ayat 2. Melala gia dahin ertima, tedeh ateta jumpa ras Dibata. Kebaktin Minggu Pasion si peduaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si megiken anak-anakNa erlebuh bas kepeceten ukur. I bas gelar Jesus Kristus, si jadi dalanta guna ngelebuh man Bapa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. I bas kesusahen erlebuh aku man Tuhan, mindo penampat ku lebuh Dibatangku. I bas Kemah si Badia nari ibegikenNa sorangku, perserkongku seh kempak Dibatangku. Masmur 18 ayat 7. Erpalasken kitab Masmur 18 ayat 7 enda ndai, mari senina ras turang sipuji Tuhan, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59, bagin pertama ras si peduaken. Keleng atendu tangkas bangku. Perpulungen kundul kam. Pengakun kerna kekoten manusia, enda kari lit bagin perpulungen. Dibata ulu penampat, Ia me Bapa si la pernah nundalken anak-anakNa si erlebuh man baNa. Tuhan, Ngaku kami i bas kelemahen kami, rusur lupa dingen nundalken Kam. O Tuhan, ula kal kami itadingkenNdu, kami i bas kelepaken kami. Dengkehkenlah sorangku erlebuh man baNdu. I bas paksa teneng enda, marilah sisehken pingko-pingkota man Dibata, paksa teneng benaken. Amin. Mari tole senina ras turang, sisehken pemindonta ku Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 279, 1 ras 3, Kam kap Dibatangku. Kam kap Dibatangku, Kam inganku cicio, tegu-tegu aku, begiken pertotonku, ernalem man baNdu, Kam pengarapenku, idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Ntah kai si jadi, tetapkenlah ukurta, ras pe megenggenglah, dalani kiniseran, ernalem man baNdu, Kam pengarapenku, idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Perpulungen ras kita tedis. Padan Dibata kerna pergegeh i bas Dibata nari. Turang dingen senina, kenca kita ngakuken dosanta, maka nina Dibata man banta, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah. Tuhan Dibata kap si ngarak-ngarak kita. La kita juru ibahanNa. E maka ola bene ukurta, ola mbiar, sebab la kita itadingkenNa." Ulangen 31 ayat 6 ras 8. Mari sipuji Tuhan si enggo pegegehi kita alu ngendeken Kitab Ende-enden 75, 1 ras 2, Tetapkenlah Ukurta. Tetapkenlah ukurta, ikutken Yesus e. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktin Minggu Pasion si peduaken enda, Kitab Ulangen 26 ayat 6 seh ayat 10a. Kitab Ulangen 26 ayat 6 seh 10a, iogeken kami secara tunggal. Ayat 6. Kejam kal perbahanen bangsa Mesir man kami. Ipaksana kami erdahin jadi budak. Dungna serko kami mindo penampat man Tuhan, Dibata nu nini-nini kami. Ibegi Tuhan perserko kami, idahNa kiniseran, kelatihen, ras kesusahen-kesusahen kami. Alu gegehNa si mbelin ipulahina kami i Mesir nari. IlakokenNa tanda kuasa, ibahanNa kejadin-kejadin si mejin. IbabaNa kami i jah nari ku jenda, iberekenNa man kami negeri si mehuli ras mehumur enda. E maka genduari kubaba man Tuhan bagin si pemena i bas ulih juma si enggo iberekenNa man bangku. Seh jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ras kita ertoto. Bapa, malem kal ate kami, sebab igejap kami kegeluhen kami tetap lit i bas pasu-pasuNdu saja. Malem pe ate kami, i bas kami banci beribadah i bas wari Minggu si sendah i bas ingan kami nari sekalak-sekalak. Terpujilah gelarNdu Tuhan, dingen dat pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu. Bapa, kentisik ate kami megiken kataNdu, e maka pasu-pasu kami kerina bereken KesahNdu si Badia, gelah banci kataNdu si begi kami, ngasup kami ngantusisa, dingen banci ka pe pakeken kami bas gedang-gedang geluh kami. Enda kami Tuhan, pasu-pasu kami arah kataNdu, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Roma 10, ayat 8 seh ku bas ayat 13, e jadi bahan renungenta. Roma 10 ayat 8 seh ku bas ayat 13, enda iogeken kami man banta kerina. Keselamaten e isikapken Dibata man kerina manusia. Dage kai kin si ikataken bas Pustaka Si Badia? Enda me, "Kata Dibata e rembak ras kam. Enggo lit i bas babahndu dingen enggo pe lit i bas pusuhndu." E me kata si beritaken kami, si nuntut gelah kam erkiniteken. Adi ngaku kam alu babahndu, Yesus kap Tuhan, janah tek kam i bas pusuhndu, maka Yesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sebab alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Si enda maksudna, kerina manusia, sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Bagi lit tersurat bas Pustaka Si Badia, "Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge." Terjeng jenda kata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah, selamat wari Minggu. Temanta, ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Iangkat i bas bagin Pustaka Si Badia ayat 13, si enggo ndai ras-ras sioge, "Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge." Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kerina jelma ersura-sura. Itu pasti, baik secara jasmani, bage pe secara rohani. Kuakap kita pe lit denga nge kerina sura-suranta, baik kegeluhen bas doni enda, bage pe kegeluhen guna keselamatenta. Guna e maka perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, uga kin sura-sura secara jasmani, uga kin sura-sura secara rohani, janah uga ka kin sura-sura secara jasmani ras rohani, kuakap enggo merusur si begi, lit humor, maka nina sekalak guru nungkun man murid-muridna, nina guru ndai, "Tuti, apa cita-citamu?" nina. Reh nina Tuti njawabsa, "Menjadi dokter yang punya jabatan, Bu, punya rumah sakit yang besar, punya pendapatan yang banyak, mobil mewah banyak, dan keluarga yang bahagia. Menjadi ibu yang sayang anak dan sayang suami, Bu," nina. E maka, "Mantap," nina guruna. E maka sungkun guruna ka, "Tono, apa cita-citamu?" nina. "Menjadi suami Tuti, Bu," nina. E pe mejile kang, enggo kin e pe mejile kang. E maka, enda banci sikataken e sura-sura secara jasmani. Bagaimana kita bisa menjadi orang yang berhasil menurut ukuren akal pikirenta i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. E maka, secara rohani, kai sura-suranta? Banci jadi si pemena isehken Dibata kerina pemindonta. Si peduaken, terkelin dat keselamaten. Isehken Dibata pemindonta bas doni enda. E maka si dat ka keselamaten e, enggo pagi berakhir kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, ku surga ka kita. E maka sura-sura jasmani ras rohani, guru ndai enca sungkunna ndai Tono menjadi suami Tuti, Bu, nina. E maka sungkunna ka si Jono. "Jono, apa cita-citamu?" nina. Reh nina Jono njawabsa, "Aku mau menjadi orang kaya yang masuk surga, Bu," nina. "Aku mau menjadi orang kaya yang masuk surga, Bu," nina. Kuakap, adi la kami silap, kita pe nteh setuju ka nge ras Jono. Kita pe setuju ka nge ras Jono uga banci kita enda jadi anak-anak Dibata si berhasil nggeluh bas doni enda, berhasil ka bengket ku surga. Ma amin ninta. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, e sura-sura si megati si begi dingen si megati si idah i bas kegeluhenta. Dalam erti kata, kita ersura-sura mendapatkan yang terbaik dalam kehidupan kita, baik bas doni enda, bage pe i bas surga pagi. E maka lit temanku mbarenda kusungkun ia, "Nak, kam diberu si uga kin nge atendu sura-surandu jadi ndeharandu?" ningku. "Diberu si uga kin nge atendu jadi sura-surandu jadi ndeharandu?" ningku. Jawabna sederhana kal. "La pe mesera lo dalih, Nak, gelah mejile," nina. "La pe mesera lo dalih gelah mejile." Berarti bana kang kak kerine mekin, bana kang kak kerine. Jadi e pe yang terbaik ndai kang kak sura-surana. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, ngerana kerna sura-sura e labo salah. Si salah adi jelma lanai ersura-sura, enggo man cakapenken. Enggo man cakapenken. Jadi, ngerana kerna sura-sura la salah, e penting. Tapi si terpenting asa si e, e me, uga kita ndatken sura-suranta ndai, uga kita gelah banci ngaloken kai si isuraken kita i bas kegeluhenta. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi ndai ninta setuju kita sura-suranta kalak bayak ras masuk surga, tentuna ngerana kita gua carana gelah banci kita nggeluh i tengah-tengah doni enda bayak ka, nce masuk surga ka pagi. Uga carana. Bas cara-cara enda, adi aku mbarenda ikataken nande anak si anceng. Endam anak si anceng nina rusur bangku. Engkai maka bage? Sebab asal nterem kencang je jelma mis kudahi nande ntah senndu nde ningku. Mis dat. Asal nterem jelma ntah senndu nde ningku. Ntah kita pe lit kang bage si bancara, dak bage ka ia. Ntah kita pe lit kang bage si bancara. Sebab adi nande ntah je ntah sen nde ningen mis getukna. Adi nterem je jelma mis berekenna. Dak bage ka ia. Ntah lit kang si ban bage cara mindo i bas kegeluhenta. Mungkin pe ntah kita pernah jadi anak-anak kerina, aku yakin kita pernah anak-anak kerina. Si inget-inget cuba, ise pernah kita ngandung serko tengah tiga bas pasar ah, erkiteken pemindonta la ibereken orang tuanta. Tukur sepatuku, Pak, ninta, tukur sepatuku, Mak, ninta, la berena. Nderkuh tengah kesenah, megi kin nderkuh bas toko kalak ah. E maka saren nande tande ka kita, e pe nderkuh denga ka kita. E maka dungna berekenna ka. Kami, cara enda salah sada contoh cara guna ndatken sura-sura. Engkai maka adi sungkun ndai, engkai maka aku mindo sen man nande ketika nterem je jelma? Sebab kutandai nande. Kutandai nande. Adi nterem je jelma, me la ia la berekenna man anakna. Tapi adi la je lit jelma, la ia mela. E maka bage kang pe, engkai maka megati anak-anak serko tengah tiga mindo kai si suraken erkiteken tehsa. Adi mela kari nandeku e ngandung aku je megegeh, e maka berekenna kari tena. Jadi perpulungen Tuhan Yesus Kristus, arah bahan khotbahta enda petandaken man banta, terbagesen kerna Dibata man banta, gelah sieteh uga carana, gelah isehkenna sura-suranta, gelah sieteh uga carana, gelah banci kai si suraken kita ndai isehken Dibata. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus. E maka ipetandaken Dibata, ipetandaken man banta tole Dibata, adi arah bahan kitab Roma enda sederhana kal katakenna. Sada ngenca Dibata. E maka bas sada ngenca Dibata, Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. E Dibatanta e. E maka seterusna kai katakenna, kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge. Jadi kai sura-suranta ndai, bayak i doni, dat kegeluhen surga, e lit bas Dibatanta. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa, e bayak. Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge, e keselamaten ndai, e keterkelinen ndai. Jadi banci kin kalak bayak masuk surga? Arah kitab enda banci. Banci. E maka adi sura-sura kita jadi kalak bayak si masuk surga, puji Tuhan, puji Tuhan. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus. Tentuna e Dibatanta si tandai Ia Dibata si melumbar, Dibata si nggit engkelini, si ngasup engkelini. E maka uga carana gelah kita daten pemerena ndai, kita daten keselamatenna ndai, uga carana. Adi sioge kitab Roma enda sederhana kal cara guna ndatken kai si suraken kita ibereken Dibata ku bas kegeluhenta. Kai cara e? Hanya dengan dua alat si enggo itamaken Dibata i bas kulanta enda. Hanya dengan dua alat. Ayat 8 nina ngatakenca ndai, "Kata Dibata e rembak ras kam, enggo lit bas babahndu, dingen enggo pe lit i bas pusuhndu." E maka hanya dengan dua alat, hanya dengan babah ras pusuh, enggo banci kita bayak, banci kita masuk surga. Alat e enggo lit bas kita, babah ras pusuh, babah ras pusuh. E maka, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus. E maka ijelaskenna tole ayat 9 seh ku bas ayat 10, maka nina bagenda, "Ngaku alu babahndu maka Yesus Tuhan kap. Tek i bas pusuh maka Yesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam." Ayat 10 ikatakenna, "Alu pusuh tek iperembakken ras Dibata, alu babah kalak ngaku, seh maka ia ikelini." Jadi intina kal babah ras pusuh, babah ras pusuh. E maka arah si e, uga kin ikataken ngaku alu babah? Ngaku alu babah. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, ngaku, pengakun, ertina ngataken, ntah pe ncidahken hubungen pribadi ras Dibata, ras ncidahken kepatuhen, ketaaten i bas kegeluhen. Adi ngaku kita alu babahta maka Yesus Tuhan kap, e ertina sicidahken i bas kegeluhenta, i bas hubungen pribadi ras Dibata, bage pe sicidahken i bas kepatuhen, bage pe i bas ketaatenta, i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Adi sioge Matius 10 ayat 32 nina, "Ise ngaku i lebe-lebe manusia maka ia ajar-ajarKu, ia pe pagi Kuakui i lebe-lebe BapangKu i Surga." Mengaku, e maka perlu kal kepeken, penting kal kepeken mengaku i bas kegeluhenta enda, "Aku tek man Dibata, aku tek man Yesus Kristus." Adi siakuken kita tek man Yesus Kristus, e teridah i bas hubungen pribadinta ras Dibata, bage pe i bas kepatuhen ras ketaatenta i bas kegeluhenta. E maka ketaaten ningen e, patuh ningen e, ertina suatu tindakan atau perlakuan untuk selalu patuh dan taat terhadap segala sesuatu yang menjadi aturan atau tata tertib. Segala sesuatu. Je mungkin perlu kita semakin lagi mendalami. Abraham, dia orang, gua kela ia bayakna mura, ia kalak si enggo duduk, enggo nyaman i bas kutana. E maka reh nina Dibata, "Tadingken." Abraham patuh, tadingkenna. E maka bage ia dekahna nimai keturunen, bage dekahna nimai sekalak anak. E maka tubuh me anakna. E maka bas tubuh me anakna ndai, nina Dibata, "Persembahken man Dibata," nina. Persembahken. Kai si erbahanca Abraham ngasup ndalanken si e? Lit pengakun Abraham, Tuhan si nikapkenca. Tuhan yang menyediakan. E maka perban e pengakunna, bage bayakna pe ia ndai adi isediaken Tuhan nge kari tadingken, tadingken. Anak pe sada ngenca enggo ka ndekah kal timai, tapi adi Dibata nikapkenca, persembahkenna, persembahken. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, e pengakun, e pengakun. Patuh, taat. Aku bangga kal aku man perpulungen Bandung Barat, bagelah. Bangga kal aku man perpulungen Bandung Barat secara pribadi, erkiteken kuidah perpulungen Bandung Barat patuh, taat kerina. Patuh, taat kerina. Bage kita masuk PKPM level 3, e maka si bertugas saja ku gereja ningen mis patuh kerina, si bertugas saja nari nca ku gereja, mege kin ia, e nari nca si ku gereja. E maka aku yakin ras percaya, puji Tuhan, adi nina Menteri Luhut Binsar Panjaitan, tanggal 14 Maret kita mungkin enggo masuk ku endemi. Kita mungkin enggo masuk ku endemi, ertina lanai lit level-level, bagelah lanai lit level-level. Mungkin je pagi enggo banci kita beribadah seperti biasa. E maka pagi, aku yakin ras percaya pe patuh denga kang kita kerina. Enggo banci ku gereja, ku je ku gereja kita kerina, enggo pe pagi enggo kam reh kerina, bage kin. Melano pagi lit si bandel-bandel i je, ula ker pagi la reh ku gereja nca ba patuh. Reh ningen lanai patuh, eda kam e. Ya, sinen kari i bas wari-wari si reh enda. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, la ka terjeng-jeng ngenca Job. Mate kerina anakna, keri erta-ertana. Tapi kai si iakuken Job? Tuhan si merekenca. E maka ibuatna ka, terpuji ia. E maka ibuatna ka, terpuji ia. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, si ibahan kalak enda, i bas pengakun si ilakokenna bas kegeluhenna. Tentuna enda ka pe jadi sada perenungen man banta, kita juga sering mengaku, sering mengaku. Tapi pengakunta banci jadi lenga teridah i bas kegeluhenta. Pengakunta banci lenga teridah bas kegeluhenta. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, e maka i bas si enda pe tentuna, malik kin lagu ah ndai nina, adi lembu jemak nalina, adi jelma jemak janjina. Artina jemak pengakunna. Apakah kita banci menjadi kalak si terjemak janjita? Terjemak janjita. Ikataken ngaku alu babah. Beras bis ngaku alu babah e kita ndatken keselamaten, kita ndatken keterkelinen. Tapi kepeken la terjeng ngaku-ngaku saja ngenca pengakun si iwujudnyataken i bas tindaken kegeluhen. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, e maka sipeduaken ndai bas ngaku alu babah, sipeduaken tek i bas pusuh. Tek i bas pusuh. Tek, percaya, ertina beriman, percaya, mempercayai, meyakini, mempercayakan. E maka mempercayakan tek ertina penyerahan secara totalitas hidup kepada Kristus. E maka lanai lit keraguan, lanai lit aru ate, lanai lit kebiaren. Ini hidup dalani alu erpengendes man Dibata, ngarapken Dibata, e si dalani alu dem keriahen i bas erti kata tek i bas pusuh ndai. Tek e megati bas bahasa Karo ning kalak bagenda, adi tek e, TEK, Tuhan e me kegeluhenku. Ertina kegeluhenku enda kuendesken man Dibata. Enggo nde sioge Ulangen 31 ayat 6 bas liturgita. Maka nina, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah, ola kam mbiar man baNa. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanNa ras la kam itadingkenNa." Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Enda, adi tek i bas pusuh ningen e, kerina anak-anak Dibata si ngaku alu babah dingen tek i bas pusuh, tetap ukur i bas ndalani kegeluhen. Covid-19, ntah reh ka Covid-20, Covid-21, 22, 23, seh ngadi 20 piga tena, la jadi soal. Kita tetap sanggup bersukacita i bas ndalani kegeluhen. E gelarna tek i bas pusuh. Rugi bas usaha, untung bas usaha, sehat, sakit, ras kai si debanna kerina, lanai e jadi soal i bas kegeluhen, tapi tetap ngasup ngataken bujur i bas keadaan si guapana pe. Mehuli kalak man banta, la mehuli kalak man banta, lanai jadi soal i bas kegeluhen. Si penting aku melakuken kai si ikataken Dibata man banta, kukelengi kerina kalak, si mehuli ntah si la mehuli. Kukelengi kerina kalak si mehuli ntah si la mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kualoken kalak si bagi ukurku ntah si la bagi ukurku. E ertina adi kita lit i bas kita ndai, tek i bas pusuh, tek i bas pusuh. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kalak si ngaku ras tek i bas pusuh, e kegeluhenna jadi saksi Kristus. Ertina kegeluhenna jadi saksi Kristus, icidahkenna arah kegeluhenna gambaren kegeluhen sipat-sipat ras karakter Yesus. Jadi kita enda me imitatio of Christ. Usihen gambaren cerminan Kristus i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Adi bage, lanai terjeng ngaku-ngaku ngenca, lanai terjeng tek-tek ngenca, adi enggo bage ku bas kegeluhenta, e maka kita me si ndatken janji Dibata ndai, kita me si ndatken janji Dibata ndai. Ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa, kita me kalak si kataken ndai banci bayak i doni enda, dat ka surga si isikapken Dibata man banta. Adi Johanes 7 ayat 38 nina bagenda ngatakenca, bagi si tersurat bas Pustaka Si Badia, "Kalak si tek man bangKu, erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen." Kai ertina e? Kalak si ngaku alu babahna dingen tek i bas pusuhna, e me kalak si, adi kataken ndai, erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen, hidupku ini adalah berkat, pasu-pasu. Setiap kai si ndarat bas kegeluhenku ndai, e merupaken pasu-pasu si mereken kegeluhen man kalak si deban. La persoalan ise ia, la persoalan ise ia. Tapi geluhku enda merupaken aliren berkat untuk setiap orang. E dage perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, e ertina ngaku alu babah dingen tek i bas pusuh. Ngaku i bas babah, ngaku tek i bas pusuh. E maka lit ka humor ban kalak, sekalak pasien reh ku dokter. E maka nina pasien ndai, "Dok, biberku kerah ras pecah-pecah. E maka pusuhku e, Dok, degup-degup lalap." Adi bahasa Indonesiana, "Bibirku kering dan pecah, Dok, hatiku deg-degan selalu. Kai nge penakitku e, dokter?" nina. Rehna dokter njawabsa, "Oh, penyakit Ibu adalah penyakit lain di bibir, lain di hati," nina. Lain di bibir, lain di hati. Ntah kita pe rata-rata ka nge penakitta. Lain di bibir, lain di hati. Bage kin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, e maka kata Dibata man banta sendah, adi lit denga penakit si de, ertambarlah dingen tambarilah, berobatlah, berobatlah. Ola nai lain di bibir, lain di hati. Apa yang terucap di bibir itu yang ada dari hati, tapi si mehuli ya. si mehuli, ya, lang melala kang kak jelma. I bas hatina nari kal, bas pusuhna nari kal ia ngatakenca, "Nembeh ateku kam," na, bas hatina nari kal nge. Bas hatina nari kal nge. Tapi ula min ku si bage dia, tapi bas si mehuli e min, bas pusuhta nari ngatakenca, "Keleng ateku kam, keleng ateku kam." Bas pusuhta nari ngatakenca, "Aku ersembah man Dibata, aku ersembah man Dibata." E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, tentuna arah si enda guna ndatken sura-suranta si ijanjiken Dibata man banta, kita ikelenina dingen kalak si erlebuh man bana pe iberekenna keselamaten, tentuna enda ngatakenca man banta kerina, mari siselarasken hati dan ucapan dalam kehidupan dan juga dalam iman. Selaraskan hati dan ucapan. Ulanai usur sikataken, "Aku rananku nge la mejile, tapi pusuhku mehuli nge," ning. Lanai lit si bage dia. Adi si anuah rananna mejile kal, tapi pusuhna seh kal la mehulina ningen ka, ulanai min lit si bage dia. Tapi apa yang ada di hati, itulah yang kita ucapkan ras kita lakukan bas kegeluhenta. E maka guru KAKR adalah pelopor untuk itu. Semboyan guru KAKR melayani dengan hati yang tulus. Jadi kami hebat kap e, melayani dengan hati yang tulus. Luar biasa, nderbih guru KAKR si lantik sendah, persikapenna la lit khotbah, langsung pelaksanaan khotbah. Melayani dengan tulus, na langsung laksanaken gurunta si lantik nderbih sendah, ngepel ia. Kami langsung melakukan, kami lanai perlu man khotbahen. E maka, man bandu pe kekelengen kami si lantik bas wari sendah, mari nyatakan itu. Melayani setulus hati. Tunjukkan, nyatakan. Maka, yakin kita, kai si ikataken Dibata man banta i bas paksa enda, e jadi kenyataan i bas kegeluhen. Jakobus 5:16 nina ngatakenca, "Doa orang benar bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya." Doa orang benar, benar, yakin, e kap tek bas pusuh ndai. Ketika didoakan, sangat besar kuasanya. E maka nina Dibata bas khotbahta ndai, ikelengi Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Si erlebuh man baNa hidup benar. Si erlebuh man baNa dengan yakin erlebuh man Dibata. Elah min jadi bas kegeluhenta, Dibata si masu-masu kita kerina ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ras-ras ibegiken kami. Megati kal Tuhan, lenga selaras ucapen kami ras pusuh kami. Megati pe kami ndabuh ku bas biak munapik, si la seri perkataan ras isi pusuh. Bapa, i bas kataNdu si begi kami, enda la ngena ateNdu. E maka Tuhan, babai dage kami gelah banci kami kalak si erlebuh man baNdu dingen ibegikenNdu kami. Alu kami banci berjuang menyelaraskan hati ras pikiran, bage pe ras perbahanen, bage pe ras perbuaten, bage pe ras perkataan. Seh maka kami me saksiNdu si nggeluh i tengah-tengah doni enda. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari asa bancina ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tobedur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula. Amin. Kundul ka kam kerina. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta nina, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sebab nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Erpalas ku bas kata enda, sisehken persembahenta radu ras si e, sipenangkih ende-enden pujinta, Kitab Ende-enden 402, 1 ras 2. Mari sipesikap ukurta, seh kita ku bas doa syafaatta. Ertoto kita. Enda kami kerina anakndu si ipercayakenndu bertugas i bas ibadah enda. Bapa, pasu-pasundu kami kerina, pasu-pasundu gelah banci Tuhan i bas kesempaten-kesempaten si reh, reh ulina, reh sikapna, idalinken kami, ilakoken kami ibadah kami. Engka bas si Bapa, tek kami kerina si ertugas lit i bas pasu-pasundu saja. Bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto, nandangi kerina dahin-dahin gerejandu, terkhusus Bapa, i bas perpulungen jabu-jabu, PA-PA si ilakoken kategorial, e pe tetap kami ernalem ras erpengendes man Tuhan saja, bere dage Bapa maka banci ras-ras kami bertumbuh i bas perpulungen jabu-jabu, i bas PA-PA kami, dingen Bapa, i bas kami ngelakokenca pe, tuhu-tuhu banci kami nggeluh jadi saksindu. E maka pegegehi kami tetap, Bapa. Bage ka pe i bas paksa enda ras-ras kami ertoto kerna dahin-dahin gerejandu si deban, terkhusus Bapa i bas wari enda lakoken pelantiken nandangi guru KKR, kekelengen kami Jessica beru Sipayung ras Oprita beru Sitepu. Bapa, pasu-pasundu kekelengen kami enda, perlengkapindu ia, bere man bana kesempaten guna mereken pelayanan si terbaik, si ngasup ia ngelakokenca i bas keleng ate Tuhan. Bage ka pe Bapa, ras-ras kami ertoto kerna rencana Moria erbahan PA gabungen i bas wari enda ka pe. E pe Bapa, pasu-pasundu kerina Moria, bere gegeh, bere semangat, seh maka Tuhan banci ka ia ras-ras er-PA dingen bertumbuh i bas PA enda pe. Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa J. Sitepu. I ja Bapa iberekenndu kesempaten guna banci ka meningkatken karir i bas ia sekolah, i bas pendahinna. Berekenndu gegeh, perlengkapindu ia, berekenndu kengasupen. Bahan dage Bapa, maka malem atena dingen i bas pasu-pasundu, banci ka pagi idungi sekolahna i bas paksana. I bas paksa enda pe secara khusus kami ertoto nandangi kekelengen kami keluarga si la tersinget gelarna, anggota GBKP Runggun Jakarta Pusat, si enggo ngendesken persembahen berupa bunga altar ku tengah-tengah GBKP Runggun Bandung Barat. Pasu-pasundu keluarga enda, bere tetap keriahen ras kemalemen ate, kesehaten nemani kegeluhenna, bage pe ertambah-tambah rejeki si isikapkenndu man bana, Tuhan. Bage pe bas paksa enda, ras-ras kami ertoto ras ngataken bujur. I ja Bapa nterem anak-anakndu si terpapar Covid, terkhusus anggota GBKP Bandung Barat. Tapi Tuhan, i bas keleng atendu, enggo ka pe nterem iberekenndu kesehaten, iberekenndu kejuah-juahen. Janah i bas paksa enda Bapa, ertoto kami terkhusus nandangi kekelengen kami, Nande Nena Ginting, bage pe Billy Sitepu, si paksana denga terpapar Covid, dingen lit i bas perawaten guna ndatken kesehaten. Bapa, gegeh kuasandu nemani kekelengen kami enda, idatna kesehaten si rehna i bas Kam nari. Malem atena Bapa, terpuji gelarndu. Bapa si ni Surga, bage ka pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, Bapa Jonathan, bage pe ras Jonathan Tarigan. Kekelengen kami enda pe Bapa, ia sangana irawat, janah i bas pasu-pasundu, ia pe banci ndatken kesehaten, malemlah ia i bas gelarndu si badia. Bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, Nande Lia Ginting. Bapa, tetap dage berekenndu gegeh, tetap berekenndu semangat. Dingen kami tek ras tetap itotoken kami, maka kekelengen kami enda, orang tua kami enda pe iberekenndu kesehaten, iangkatkenndu penakitna. Bage ka pe kekelengen kami Nande David Ketaren. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu. Bere tetap gegeh, bere tetap semangat, dingen bahan dage Tuhan maka banci reh sempurnana kesehatenna. Keluarga si ngepkep dingen si ngerawatca pe, i bas keleng ate Tuhan tetap lit i bas kesabaren ras kemalemen ate. Bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami Handayani beru Tarigan. Bapa si ni Surga, kekelengen kami enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasundu dingen tanNdu si melias, keleng atendu si erdahin dingen campur tan i bas kegeluhenna, terkhusus bas kesehatenna. Seh maka Bapa, sempurna kesehaten kekelengen kami pe. Bapa si ni Surga, endesken kami kerina anak-anakNdu, ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bere Tuhan maka banci tetap malem atena nggeluhken kegeluhenna bas jabuna sekalak-sekalak. Bere Bapa maka bas pendahin ras usaha i je pe tetap Bapa tanNdu si melias mereken rejeki man bana. Dingen Bapa, kerina sura-sura, rencana, kerinduan, ketedehen ate i bas jabu-jabu anak-anakNdu kerina. I bas keleng ateNdu, Tuhan, iberekenNdu, iwujud nyatakenNdu, iberekenNdu kesempaten man bana guna ngalokenca ras ngenanamisa i bas kegeluhenna i bas paksa doni enda. Bapa, bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami i Bandung Timur, kekelengen kami keluarga Nande Ica Sinuraya beru Perangin-angin, i bas kejadin ceda ate si lit i tengah-tengah kegeluhen keluargana, i ja Bulang Ica enggo ngadap man Tuhan. BerekenNdu gegeh Bapa, berekenNdu pengapul dingen malem ate kekelengen kami enda. Ipujina Kam, gia ia lit i bas kecedan ate. Bapa, bage ka pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, si bas paksa enda nehken persembahen persepuluhen, bage pe nehken persembahen pengataken bujur. Kekelengen kami keluarga Naras Bapa Edward Butar-Butar, kekelengen kami Nora Nande Andres Pandria, kekelengen kami Bapa Sopia Barus, kekelengen kami keluarga Bapa Karin Ginting, kekelengen kami Karin beru Ginting, kekelengen kami Grace Sonia beru Purba, bage pe kekelengen kami keluarga NN sektor 3. Bapa si ni Surga, persepuluhen si endesken kekelengen kami enda bas pasu-pasuNdu, mereken kemalemen ate man bana kerina. Bage ka pe kekelengen kami keluarga nomor 703, sektor 7. I bas persembahen bulanen, bas persembahen pengataken bujur si sehkenna, i bas pasu-pasu Tuhan, enda kerina nambahi kemalemen ate, enda kerina nambahi keriahen, enda kerina nambahi pasu-pasu ku bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage ka pe i bas kerina anak-anakNdu si berulang tahun, bage pe berulang tahun perjabun. Bapa si ni Surga, bereken keriahen, bereken kemalemen ate man bana. Bereken dage penggejapen Tuhan, maka Kam kap Tuhan si ngarak-ngarak, si nemani bas kegeluhenna seh maka Bapa, idalanina wari-wari, dingen i bas ia ndalani wari-warina pe. ItambahkenNdu pasu-pasu, itambahkenNdu kemalemen ate i bas pertambahen umurna, i bas pertambahen usia perjabunna. Enda kami kerina Tuhan, pasu-pasu temani kami, alemi kami bas salah dosa kami, reh kami ertoto ku Kam, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. I bas kesempatan enda silakoken pengangkaten guru KKR i bas runggunta. Maka man bandu duana kekelengen kami guru KKR, mari reh kam ku lebe enda, bage pe ras seksi KKR, Pertua Nande Kuinta Bangun. Surat pengangkatan nomor G12/SPG.KKR.7/BB 2022. Mengingat, satu, kebutuhan akan guru KKR demi kelanjutan pelayanan KKR. Menimbang, satu, kesepakatan Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bandung Barat pada tanggal 17 Februari 2022 tentang perlunya penambahan guru KKR. Memperhatikan, satu, Persekutuan Kategorial KKR GBKP adalah wadah pelayanan KKR guna melaksanakan tugas panggilan gereja. Dua, Persekutuan Kategorial KKR berfungsi untuk melayani seluruh anak dan remaja demi terciptanya pelayanan yang optimal. Tiga, guru kategorial KKR GBKP mengikuti aturan tata gereja GBKP, keputusan-keputusan GBKP, dan pokok-pokok peraturan KKR GBKP. Menetapkan, memutuskan, mengangkat. Satu, nama tersebut di bawah ini sebagai guru KKR GBKP Majelis Jemaat Runggun Bandung Barat, Jessica Febrina Beru Sipayung. Dua, dalam melaksanakan tugas pelayanannya, guru KKR berada di bawah pembimbing Seksi KKR dan Majelis Jemaat GBKP Bandung Barat, serta koordinasi Badan Pengurus KKR GBKP Klasis Bekasi Denpasar. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Bandung tanggal 6 Maret 2022, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Bandung Barat, Sekretaris Pertua Damel Sembiring, Ketua Pendeta Maslan Sitepu. Seh me paksana silakoken pelantiken pengangkaten nandangi guru KKR kekelengenta si dua kalak. O senina ras turang, i jenda tedis senina ntah turangta si enggo iangkat ras itetapken jadi guru KKR i tengah-tengah perpulungenta enda. Man bandu kekelengen kami, guru KKR, begiken kam lebe Kata Dibata si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah gerejanta. Sada, tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai lang-lang ulina. Dua, Tuhan Yesus jine enggo ncidahken maka Ia erdiate man anak-anak alu ngataken, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati, sebab kalak si bage me empuna Kinirajan Surga." I bas dahin e atan pe si pemena, pekena-kena kegeluhen ras pertumbuhen kiniteken anak-anak. E me alu ndalanken kebaktin-kebaktin anak-anak ras remaja, rikut ras ngaturken persembahen. Si peduaken ertanggung jawab nandangi pengajaren kiniteken anak-anak i tengah-tengah perpulungen, gelah ia banci pagin jadi warga si dewasa ras ertanggung jawab i tengah-tengah gereja ras masyarakat. Si peteluken, mereken usihen si mehuli, si nicidahken arah pelayanen ras perbahanen, gelah anak-anak e atan muat bagin i bas pelayanen man Dibata. Dagina kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun KAKR. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar GBKP Runggun Bandung Barat, ilantik kami kam jadi guru KAKR i tengah-tengah perpulungen enda. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Amin. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Amin. Dage man bandu kam kekelengen kami si enggo ilantik, ngadap kam kempak perpulungenta. O senina ras turang, kerina ngawan-ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat, alokenlah guru KAKR si enggo itetapken, pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Mari kekelengen kami ngadap ka kam kempak mimbar. Ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 177, ayat 1 ras 2. Kekelengen Dibata, kekelengen badia. Use kegeluhen min kesahndu, sanga meriah ka susah. Cidahken kegelehenndu, man kegeluhen kami lah. Yesus, Kam arapen kami, kegelehenndu tetap, maka Kamlah teman kami, lalan seh rasa lalan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, iberekenNdu kepercayan, kesempaten, man kekelengen kami Jessica Febrina beru Sipayung, bage pe kekelengen kami Oprita beru Sitepu, guna banci mbabai, nikapken, ngajari anak-anakNdu si tergabung bas KKR, guna nandai Kam, gelah rembak ras Kam Tuhan kami, gelah ia nggeluh erkiniteken. E maka bas si Bapa, endesken kami kekelengen kami enda duana ku bas tan pemasu-masunNdu, pasu-pasu ia Tuhan. Bahan dage maka banci arah kehadirenna sebagai guru KKR, mbereken keriahen, mbereken semangat man anak-anakNdu KKR kerina. Dingen i je pe banci Bapa, guru bage pe ras anak-anak, ras-ras bertumbuh bersama i bas kiniteken man baNdu saja. Gelah alu bage Bapa terpuji gelarNdu. I bas kekelengen kami enda duana nikapken dirina ngelai Kam. Tetap dage Bapa pasu-pasuNdu ia bas kegeluhenna, pasu-pasuNdu ia bas kerina si dalanina. Dingen tek kami, masa depan si berekenNdu pe masa depan si cemerlang, sebab Dibata si nemani ras si negu-negusa. Endesken kami kekelengen kami enda ku bas tan kekelengenNdu Bapa i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Maka banci kam kundul. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kekelengenta enggo ilantik jadi guru KKR i bas paksa enda. E maka, mari ka ras-ras kita nehken ende-enden pujinta, bage pe nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kitab ende-endenta nomor 199 ayat 1 ras ayat 2. Senang gundari geluhku, man Tuhan negu langkahku, ku japa Perpulungen si ngkelengi Tuhan Yesus Kristus, mari kita ras-ras tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nehken padanNa guna nemani ras ndengkehken pertoton anak-anakNa. O Tuhan, ateku tetap erpengendes man baNdu. Ateku tetap naksiken kinitekenku, sabap Kam kap pengarapenku. Sipeteguhi perpadanenta man Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 222. Tuhan Yesus si ngelinisa, tambah kin bikinisa, minter pindo gegebana. Tuhan Yesus si ngelinisa, bas kerina dampar geluhna, minter pindo gegebana, susah ntah senang ia. Baban nggeluh paksa nggeluh, Tuhan Yesus si ngelinisa, gelah ukur ula senur, minter pindo gegebana. Tuhan Yesus si ngelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegebana, susah ntah senang ia. Ertoto kita sibelasken pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi si ncidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Ia si ngasup engkawali kam gelah ula celus, e maka ola kam mbiar. Ia si ngasup maba kam ngadap ku adep-adepen Dibata si mulia. Ia ngenca Dibata si engkelini kam arah Yesus Kristus Tuhanta. Siakuilah kemulianNa, kuasaNa, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, Kebaktinta enggo dung bage pe ras pelantiken guru KKR-ta. Selamat melayani man bandu guru KKR si enggo ilantik minggu si sendah. Gundari seh kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Mejuah-juah ras selamat hari Minggu.